Horas madihita saluhutna di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus adorak suta paradi hatta nitu hatta jumulu mahita martangiang dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tu hatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di minggu paupato dung Trinitatis 10 Juli 2022. Ima natar surat di buku 5 Musa biduto lupulu mamukasian ayat 10 sada rodi ayat 14 dohot topik minggu mamaritahon huhut mangulahon hatani debata memberitakan dan melakukan firman Tuhan. Hujaha madihita tapai hutihu madibagasan rohat tabi sonoma hatan itu hatta. Ai patikon nahuton nahoni tuho sadarion dang masok kalhu diho manang maholakku. Dada di banua gijang hatai ubahe polai kodohonomu. Ise ulaning sikak nami manaik tu banua gijang asa mangalapsa di hami dohot pabigihos satu hami asa ulahonon nami nian jaladada di baribani laut hatai ubahe pola ikodohonomu isi ulaning sikak nami taripar laut mangalapsa di hami dohot patubigihosa asa ulahonon nami nian ay macay donok do hatai diho di bagasan pamangam mutahe doho di bagasan roham asa ulahonomui ima hatan itu hatta di hamu kadongan saha porsiaon adong do upamani halak batak madok songonon horboni padang bolak majapal di balian moloso di siro ha gudang do sidalian. Kalau hati tidak berkenan ada saja dalih ima molo diterjemahkan secara harafiah tu hata Indonesia. Jadi nanaing odol honon na disi ima masalah hati do, masalah roha. Bukan pertama-tama masalah bisa atau tidak bisa, bukan pula masalah mampu atau tidak mampu, bukan masalah sanggup atau tidak sanggup, bukan masalah dapat atau tidak dapat. Isarani ulaon tang naso mampu ibana mangulahoni alai naso dileho dorohana dang nasubui hatop di pasidung alai naso disido rohana dang nasubui hatop sidung kuliah nai alai naso dileho dorohana pasidukon. Jadi masalah hati do masalah roha molo disi rohana molo dilear rohana molo lomo rohana molo terbuka rohana molo ukap rohana molo las rohana molo ias rohana molo di hari kotor rohana dang na suarong di ibana alay na so ukap do rohana dang na suarong kepeng na alay dak terbuka rohana marsilehon-lehon dang nasubui gudang pasahaton na alay dang lumurohana dilehod donian alay dang ias rohana akhirna gabe keterpaksaan masudi. Hamak kadongan saha porsiaon hurang lubi songoni manuaing nataida di bagasa trupukon bui na dua hal nanidok na di bagasa trupu jamitaon hasok kalon dohot hadau oni gabi sidalian manang dalih so mangulahon patihi manang hatani Tuhani ala pasok kalhu manang terlalu sukar didok isi bui mangulahoni ninna hape so dicoba dope so diulahod dope ngapi terperjulu didok dang bui so dicoba dope Buhama bahenon manang Yakob musuh
ninna hape sudiula hodope adong maulina manang yaku musuh dah ngadokan alai ngasai perjulu dilului si dalian ima jurupa ni contohna buhado bahenon padita nami mangorom hisap-hisapon dohot hagiuk ni dagingon ay jol madu peiba ninna dujuk juta bigikan. Emang siapa yang bilang dia malaikat? Alai jujuk mai dibahis si dalian na lahu manulak mulu ditogihon gabe pangula dihuriai misalna. Dang bui do piau. Dang bui do pe forum diriku ima didok. Olo do piau muruk-muruk ninna. Olo do pe lau-lau tangaku ninna ma saya songon na membenarkan pangalahonai rupani. Hape nasudiulahon ibana do pe. Ba unang muruk-muruk atong. Unang law-lawat tong tangan nati. Diulahum maju. Jadi tidak ada yang terlalu sukar kalau dikerjakan. Alai molo sohiadu diulahon matua so adong do hasil ni. Haru diulah do belum tentu pitor berhasil. Jadi kembali masalah hati, masalah roha. Sude boy gabe sidalian. Adong mai muse ala padauhu manang terlalu jauh. Ngapa dauhu bah ninna hape so di dalani dope. Lau songoni do nang hata ni Tuhani, patik ni Tuhani. Sona di langit inganan na didok diturpuki nak kiningan. Jala sona di seberang lautan, dang diberi bani laut. Di dia do. Nunga di pamangatai, nunga di pamangami. Ima didok nak keningan nunga di rohatai. Jadi hatani Tuhani di pamangatai do di rohatai do daganu pari do tadok hatani Tuhani daganu pari do tajahai hatani Tuhani apalagi nuaingon holan hatani Tuhan nama di hapetai susidum do piari ngaruak kerinungan sodapok do pe minggu nunga rojamita termasuk majamito. Jadi dah ngadong bialasan, dah ngadong dibigi hatani debata. Nuaing nunga serba lengkap, serba ada. Molo na baruon, sada do bibel, di sada lunggu, di sada huta. Mungkin hola situa do napuna bibel. Iya soi adok sada ruasi napunasa, aledak sude dupe. Alai dang gabi sudat marayat-ayat misalna jala dihapal lui dalam kepala dang di luar kepala te molo nuaing nunga sude napuna bibel manang alkitab alai sipata molo nga disuruh marliturgi laus di kursi nalahu tujuluido dibukahon ayat-ayat nai adu tahi liturgiku ninna mati situa nai lau marliturgi datung jolo di cahaya di sejabu. Ima ala ni gapang na sude nuaing. Alai molo disukun buasa saunari bukaumu bibelmu manang buasa saunari sukunomi molo ninna dongan na tu ibana adong dan no sidalian na taksanga ninna ma. Ia na sibuk madijabu manang di kantor manang di hauma. Akai magabe sidaliat di bana dohot lan na asing. Jadi mula do songon nani do digijangi masalah hati do, masalah roha. Jadi manang AHPI molo nunga siar roha tulus dui sude. Marser mo maparhalado. Duk sai di jahahon hatorangan ni turpuki di suku sibahe serbo ma akaparhaladui. Adok suku-sukun ninna. Manang adong tabani hatorangan ninna tong muse sibdu sude dungi adong manamad dok atorang biamang na mangulahoni nama mamitor ninna ma baanggo naung torang do badiulahom mate ay sipata na sotorang do babuhama behenom mangulahoni alai molo nunga torang atong diulahom ma unang gudang be sidalian
Hamua kadongan saha porsiaun, mamarita hun huhut mangulahun hatani debata, ima didok topik ni minggutta. Sadana naing dohonon na marhite topik ni minggui ima, tak sukup holat di pamarita hononi. Iko saha do tuna mangulahun hatani Tuhani. Dangadok sidaliat di hita, madok dangadong dope hubigi, dangadong dope sahat Tuhami, dangadong be akasidalian madok songoni. Anggo mamaritahon hampir dipastikan lulus sude. Alai tiba ma dina mangulahon, disima gudang persoalan dohot sidalian. Damurado madok moladong dihita dua, lihono dosa detuna hurangan. Ninna masyal langgatani. Hape begitu dipangidu sian ibana, mamitur gudang do sidalian na. Gudang do alasan na dang mangalean. Hamua kadongan di pamangat tado hatai, di pamangat taido patik ni Tuhani, di rohat taido hata ni Tuhani doho patik nai, taulah homai. Amin. Martangi yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurat to di bagasar rohanami bi. Asa di parbuho katamia kaparbui na dinggan parbui na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.